D acu i d la confiance en soi? Xilla mu selleɣ, dagi les réseaux sociaux qqaren-d la confiance en soi, c'est le fait de se répéter je peux, je peux, je peux. Neɣ zemreɣ, zemreɣ, zemreɣ. Même si ur telliḍ ara tzemreḍ, mi ara tettɛawadeḍ i yiman-ik zemreɣ, ad tuɣaleḍ ad tizmireḍ, neɣ ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ laman deg yiman-ik i wakken ad tizmireḍ. Ma tettɛawadeḍ i yiman-ik zemreɣ, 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 keččini teẓriḍ belli ur tezmireḍ ara, est-ce que ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ laman deg yiman-ik neɣ xaṭi? Eh ben, non. Tzemreḍ, ma yella ur tesɛiḍ ara laman deg yiman-ik, ad tettɛawadeḍ i yiman-ik zemreɣ, zemreɣ, zemreɣ. Ma yella ur tɛeddaḍ ara à l'action, ma yella ur tɛeddaḍ ara txedmeḍ ayen akken i ur tesɛiḍ ara laman deg yiman-ik, neɣ ayen akken i k-yessagaden tout simplement, d lmuḥal ad tuɣaleḍ ad tesɛuḍ laman deg yiman-ik. La confiance en soi tettas-d s les preuves, tettas-d mi ara tɛeddiḍ ad txedmeḍ ayen akken i k-yessagaden, neɣ ayen akken i ur tesɛiḍ ara laman deg yiman-ik.